Сӑмах май тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура хуҫасӑр йытӑсен ыйтӑвне тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗмӗрле хулинче чӗрчунсене вӑхӑтлӑх усрамалли приют хӑпартас тӗллевлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӗске вӑхӑтра объектпа тимлеме ыйтрӗ. Приют 150 чӗрчуна йышӑнма пултарӗ. Кунта чӗрчунсемпе мӗнпур кирлӗ ӗҫсене ирттерӗҫ. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш Ене туристсене илӗртмелле. Ҫакна пурнӑҫлама Рунӑ ҫулӗ маршрут пулӑшмалла. Унта тӗп хула кӑна мар, район центрӗсем те кӗрӗҫ. Вӗсене пӗр ункӑна ҫыхӑнтарӗҫ. Было бы здорово, да. имея, вы знаете, вот ту карту руническую, если каждому району присвоить тот или иной рун, да, вот, и в каждый район об этом руне рассказывает. Рунӑ ҫулӗ республикӑри 13 район центрне пӗрлештерет. Кашнинче туристсене илӗртекен объектсем хута ямалла. Маршрут Чӑваш Ен тӗп хулинче пуҫланать. Ӑна хӑтлӑх кӗртессине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Эпир паян Атӑл хӗрринче радио вышка патӗнче территорине мӗнле ҫак проекта хутшӑнтарса мӗнле усӑ курмалли пирки калаҫатпӑр. Эпир кунта ытларах хӗрарӑмсем те ачасен амӑшӗсем, ытларах шкулта ачасемпе ӗҫлекен ҫынсем пухӑннӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ытларах ҫамрӑксене валли, ачаллӑ ҫемьесене валли мӗнле канмалли условисем туса памалли пирки калаҫатпӑр. Кафе, ресторан, сӑн ӳкерчӗк тумалли вырӑн тата ытти те. Уҫӑлса ҫӳреме пур майсем те пулмалла. Сессине хутшӑнакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Вӗсем ултӑ ене тишкерчӗҫ. Тӑваттӑшӗ уйрӑм вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе, иккӗшӗ маршрутӑн паллине шутласа кӑларассипе. Тӗрлӗ шухӑш палӑртрӗҫ пухӑннисем. Сӑмахран, Хусан ҫыран хӗрне тирпейлесси, ӑна Мускав ҫыранӗпе ҫыхӑнтарасси, агрегат завочӗ ҫывӑхӗнчи сквера рунӑ паллисемпе илемлетесси тата ытти те. Рунӑ ҫулӗ кӳршӗ регионсене те пӗрлештерет. Вӗсен шутӗнче Мари, Тутар, Пушкӑрт, Мордва республикисем. Ҫитес сакӑр ҫулта ӑна пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Семен Антонов.